Hello viewers, manu khan saile toh ekdam badmas badmas ase bacha khan, hoile bi tai khan la activities bishi bhal ase, khushi paise, etu karne moi etu video banai kena ase. Sabi video skip nokuri na. Konyak culture aro etu tradition bhal ase na nai koina comment section te dibi toh, bhal ase bia ase koina. Aro etu KU pra host kuri na bana laga program te attend kura khan ase. Ekta duita nohoi, yate video half half bishi banai kena ase. Ama khan anchi nohobo karne bhal bhal jaga he banai kena ase. Sabi ekelogte video skip nokuri sabo koina etu bi janai di ase. Aro notun channel paise koile subscribe kuri dibi aro share kuribi koina etu bi janai di ase next video karne. God bless you all. Ahibi ekelogte sabo. Maiki mota jama kura bhal ase. Jama kura bhal ase. Hoi. Jama kura bhal ase. Hobo sabo saisa bole ahaise. Saisa bole ahaise. Hoi. Saisa bole ahaise.